Alors, premièrament, per una causa, ton nom e ton prenom? Jo que m'apèri Joan Francés Carilhon. Alors, Joan Francés Carilhon, sès d'aquí, del país? A mitat. Lo pair qu'ei icit d'ací, de la montanha, e la mair de l'Òut-e-Garona. De l'Òut-e-Garona. Aquí, a Ibòs, i a una calandreta? Non. Es una escòla bilingua? Non, non, non. La hèsta, sèi pas perqué se demana ací, per'mor que i a volontat ací de monde d'aqueth vilatge d'apitar ua calandreta o ua seccion bilingua. Per çò que sabi jo, après, la calandreta que hè la hèsta anet, qu'ei mès dait la calandreta de la Lobèra. D'acòrd. Mès que s'apèra Calandreta deu País Tarbés. D'acòrd. E a Ibòs, es aquí perque i a una sensibilitat a la comuna? Exactament, i a ua tradicion mème pro hòrta, ouais, de voler transméter la lenga, la cultura tanben, per'mor que despuish 40 ans augan, que hèn ua hèsta a la fin deu mes d'abriu, a l'entorn de la canta tradicionau, que s'apèla la Hestejada de Bigòrra. E donc aquí i a una hèsta, mès es l'ocasion de recebre un prèmi, lo prèmi Jean Moreu, per la, tanben, tanben, per la calandreta. Tanben, aquí, tanben, del País Tarbés. Aquel prèmi es un prèmi sus l'innovacion. Es vertat que quand on coneis pas tròp Calandreta, es totalament dins l'innovacion. Es la lenga per l'innovacion, es l'immersion per l'innovacion, e es tanben una manièra d'ensenhar, qu'es una manièra d'innovacion tanben per l'ensenhament. Exactament. Es que aquela innovacion se pòt generalizar o pas, segon un parelh? Ah, jo que pensi que tiò, per'mor que non vei pas perqué non seré pas possible. Per exemple, simplament, totas las causas qui an un ligami dab la pedagogia Freinet, per exemple, que pòden estar generalizadas, los mestièrs, los conselhs de classa, etcetèra. E après, sus la lenga era madeisha, ben, tanben, per'mor, mès après que cau monde tanben, que cau que sian conscients deus enjòcs e en capacitat o dab la volontat de avançar las causas, qu'ei segur. Totara avèm entrevistat una femna, qu'es la conselhièra regionala que s'ocupa de l'OPLO, e a explicat que l'occitan èra per ela una causa per tot lo monde. Calandreta tanben es per tot lo monde. Es pas simplament per los que an la volontat de pensar e de viure la lenga. Non, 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 non. Brica, brica. Non, non, que i a, pensi que i a parents tanben ací que son mès au debut que vòlen inscriure lo mainat per'mor de la pedagogia Freinet, bèth còp qu'èi entenut tanben, per'mor que la cort qu'ei sense nat godron, bon, i a causas. Mès après que damoran tanben, non damoran pas sonque per'mor que i a tilhs o marronièrs en la cort. Donc, oui, e d'ailleurs, en l'escòla que i a plan, plan de familhas que non son pas de cultura o d'origina occitana, ni deu país. Que pensi a la presidenta, per exemple, augan, n'ei pas quauqu'us qu'ei d'ací, pensi pas. Après l'escòla mairau, i a lo collègi. I a una idèia de crear un collègi de costat de Tarba? Que seré plan, que seré plan, mès pensi pas un collègi actual, per lo moment, mès d'aver un cursus que sia bilingüe, dinc a la fin de la tresau, per exemple, dab disciplinas non lingüistics. Per'mor que lo collègi on van los mainats de Calandreta, normalament a Tarba, per exemple, tà préner aqueste exemple, qu'ei tanben lo collègi de la seccion bilingüa de Tarba, per'mor que i a tanben ua escòla publica on i a ua seccion bilingüa. E donc, dab aquestes dus hons, se voletz, que podem auer grops pro interessants, pro importants tanben, entà constituir ua seccion bilingüa, perqué pas en collègi. Alors, aquí on pensa l'occitan, lenga dels Pirenèus, aquí es deslonhat, e los de la plana, on se ditz, mais i a un projècte de Calandreta a Vilanèva d'Òlt, un projècte, i a una Calandreta que fonciona a Agen. Agen, segurament, vos agrada d'aver aquò elonhat dels Pirenèus, perque fins ara Calandreta èra còsta Pirenèu, eh? E ò, ò, ben, jo que tròbi qu'ei plan, bon, après qu'èi un nebot a la Calandreta d'Agen, donc non pòdi pas estar insensible. Jo que tròbi qu'ei ua bona causa e un bocin, per'mor que jo que tròbi que en Lot e Garona, per rapòrt a las Pirenèus, o dilhèu la cultura e la lenga son mès, i a mès de socializacion, dilhèu mès visible, veiederes, que en Lot e Garona, per'mor que de, bon, de condicions istorics, de migracions e tot aquò, qu'ei plan tanben d'auer aquesta volontat e d'auer aquestes creacions. Mercé plan. E tot? E tot. Bon, e ben que va.